ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤꯗ ꯎꯅꯁꯤ ꯌꯥꯕꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ. ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯒꯅꯨ. ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯀꯝꯕꯤ ꯊꯥꯡꯒꯠꯅꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯈꯨꯠꯄꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯊꯧꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅꯦ. ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯦꯡꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯃꯨꯛꯇꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯍꯨꯛꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ. ꯐꯖꯕꯤ, ꯀꯨꯟꯗꯣ ꯄꯔꯦꯡꯗꯣ ꯍꯨꯛꯑꯣ. Sabi, oo. 세, 여기서 낭기 나르네. 꺾어놓. 낭디 강간비네. 낭나가 못 붙여대. 다그제. 바사비. 아무까수 하나 다그제. 나니템 토이비가 로이나나 낭수 쩔어. फसबे नंग तेज कहीं हाँ नंग नेगी नुशी बजू भागी दोनों खली जगह गिनो है बने हाँ कहीं गिनो नोंमा नानिंगथेम ना हाइकिबदो करिगुंबा अखोय अनिगी मरक्ता नानिंगथेम ना सोइराबदी आइने हेक्ता पीबा सैराक्ता नानिंगथेम ना पांगथोकनी हाइदा हाई किने
Ngasi di chairak ado aina pigani. Nang ay nungsinaba aset pathajanabadagi Laining amadi chatnabini hena luramena ningthem. 다지비야, 난 아직 깨노. Kundo parengna khudam moiduna Laining amadi chatnabigi makhada Nongakhraba ipa ipusingi ming panduna Daning themgi sagai gi mauni haiduna Ishorda sak takhraba nupi amabu karamna tarai inthokadage Mabu loksan biu daning them Ay madu yaba sungam mo. Ay madu yaba sungam mo. Ay daning them bu nungsi Adubo ay gi nungsi base Kunaya sina kadong ngak piroi Ay mai thirabane Daning themgi imana ahan boy na mamawda sibikhiba lik adugi mayuk na ay lainingde Thoibisu Daning thembu nungsibani Thamoy sengna nungsibani Nang nangangi wado minamane. Natte Minamba natte Magi thamoygi tabunungda Daning themgi nungsibabu lotuna thamlibani Laining amadi chatnabibu singnaduna Luhongbagi wahon thok laitaba makhai Thoibina kathoklibase Daning thembu thoibina nungsibagidamak ngamlibani Luhong labi amabu luhongbagi wahan thok lahendabase Ay pamde Ay di pamde 아유, 나 이분을 시키브라. 그모, 다자비나 이제 좀 브라. 좀 브라. Kumo Thoibi Kumo Adudi nang hayo Daning thembu nungsidi haina Kundo parengdubu panduna wasao Wasao Ay husik Kanagisu makada hingindi Ay gining katamana Ay arepo oir Thoibi Nang sakhiba yaroye Thoibi ngai khu